Hi everyone, and welcome to OutTalks. OutTalks is a digital platform for Animal Kingdom Foundation where we talk about anything about animal welfare, animals, and anything that interests you about this for babies. No? And of course, today is another um, special. um, episode kasi meron po tayong uh, guest, no? Siyempre, sabi nga nila kapitapitagan, kagalang-galang, di ba? At pero huwag daw gamitin ang pinakamatanda na volunteer. Wag daw. Pero sinabi ko na rin, but of course, being old is not about age, no? It's about wisdom. It's about experience and, and how he helped Animal Kingdom Foundation and everyone else In the community, in of course building and creating a better um, future for the animals Please welcome, today joining us is Mr. Christian Bondoc Hi Christian! Hello, magandang umaga attorney and thank you for inviting me sa Auto yes. And for the record, hindi po ako yung pinakamatanda sa mga dear program <laughs> Mayroon pa mas matanda Ako yung, I, I should say pinaka-experience na volunteer. Yes. Hi, Chris. Yes. How are you? I'm It's fine. been a while, no? Yeah. Uh, we have all been so busy, no, recently. And uh, dami natin ginagawa. And I'm sure also, ikaw din napaka-busy mo sa iyong personal life, sa so work mo, and yet you still continue to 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 give time no and then of course your your talent dito sa Animal Kingdom Foundation at what they really wanted to know how It all started. So I, I think this is an important topic though no, because um, volunteering is like any other relationship. Mm -hmm. right? There's commitment there and all. So we wanted to know how but I want you yeah. to share. No, so that this will lead to people to be inspired also. So how did did it all start, Chris? Uh, yeah. So It actually started with a dog club I joined in the province sa Tarlac since taga Tarlac ako no. Tapos um, aside from from meeting every week and so our pets, uh, we were looking for other activities. So what better way to to parang to share kung ano yung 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 passion mo for animals than to to help yung mga non-profit organization. So Thanks to the internet no uh, one of the members uh, which al also later on became a volunteer um, mm. he found out that there's a uh, an animal welfare organization in Kapas Tarlac yes. and before that we really didn't know that there is oh my gosh no. diba oh. so so ayun so nakita niya na meron, meron sa Kapas Tarlac and um, we scheduled a visit and then our first visit uh, was very very uh, mm. very um, heartwarming kasi ang daming dogs, diba? Parang, parang we only get to hear about mga shelter sa, sa television. Yung actual, yung, yung actual experience to be in there, uh, it's different, no? <clears throat> so, way back then, wala pang volunteer programs sa si AKF, yeah, as you yeah, know, di diba? Yeah, yeah. But we were talking to one of the, one of the AKF staff noon, si Sir Greg. And uh, sabi niya gusto niya magkaroon ng activity, so So, merong mga, one of the priority is the adoption program. Correct. Kasi uh, ang dumadami yung mga dogs na meron rescue from the dummy train. Tama. So, nag-plan na, nag, nag, plan kami for an adoption drive uh, noon sa, ano pa yan, sa Plazuela. So, the dogs were brought there sa Plazuela mm -hmm. and then we did the, the on the on the uh, on the spot screening um during that time hindi pa rin ako masyado involved sa sa rescue center yes. no, I was just working in the back office no, but I know you of course and I know that you have been you know nag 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 meron na kayong mga dog walking, mm -hmm. meron na kayong adoption no, ginagawa doon it in, in, in cooperation with our um rescue center people, pero alam mo yan, parang um while doing that, uh, siguro unang unang tatanungin kasi ng tao eh bakit mo ginagawa 'yan? Mm -hmm. Ever ba, from the very beginning were you really a pet person or do you grow up with pets? How was it in your in your home with respect to pets? Mm -hmm. I'm actually a pet uh, pet lover ever since, no. You won't believe that I I used to care for mga ano attorney na nanohol sa sa yeah! pan ganyan. I used to care for those, no. Instead of cooking them, I would put them in a in a pot with water and care for them. Kaya they, they will eventually ano, bye. So we had din mga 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 puppies noon which we name after our neighbors. Huh? <laughs> so, so yun, di, we, we grew up, I, I grew up sa household namin. Uh, I think it's not normal sa mga kids na, nang mahilig sa animals. True. True? But yung different kasi yung mother-nurture mo yung, yung passion na yun and yung compassion, di ba? That's true. Wow, no. Um Chris And I wanted to be a veterinarian. Oh yes, yes, yes you said but that But my parents didn't want that, and they want me to yeah. be incorporated, so And and just for the information of everyone, Chris has never been a veterinarian, but his heart is even more than that of a veterinarian. You were a banker? I was a banker for nine years. Oh gosh. And I retired early. <laughs> and my parents were angry by the way. Then after that I said ko uh, hindi na ako happy kasi sa corporate eh. So, I, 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 I go home at the end of the day na na-tired. Misan, I get to sleep on my, on my long sleep spot. Oh tapos sabi ko, I'm not, siguro yung ano, um, medyo busy yung, yung branch. I was in operations kasi noong na attorney. So, busy yung branch. So, medyo talagang dead tired talaga. So, tapos even when I was sa Manila ako assigned, even when I was uh, based sa Tarlac na on another, or on another bank naman, malayo yung yung branch na assign yeah. ko. So yung travel type is is ma, ma so ako yung traffic niya yeah, na. So ayun, so I decided to I I I may realization na um maganda yung bis mo sa bank. Ayun, yun kasi yung ano <laughs> parents ko. Eh, ang ganda ng bis mo sa bank ko ganyan, naka-forma ka naka-long sa connect tie Pero uh, inisip ko na ano ba talaga um happy ba talaga ako or uh, ito ba talaga yung gusto kong gawin? Eh sabi ko nga, uh, be, I, I really wanted to be a veterinarian. So, obvious naman ako ano yung passion ko, di ba? So, I retired early after nine years. Tapos, I pursued yung mga uh, ganyang businesses. So, I started, uh, I, I put up a, a small grooming shop in mm. Terlam for a while. And then, I started managing pet events for months. Yes, yes. Ayan, di ba? While volunteering for AKF. Yes, yes, yes. Ayan. So, later on, uh, Ayun, mas mas yung, yung participation ko sa AKF uh, uh, activities is on a deeper level yes, na. Yes. And then, eventually then, I got to join a, a, an amazing company yes. uh, where I work right now as an HR manager, as a marketing uh, officer, uh, isang veterinary clinic also in Tarlac sir so, all related to animals. Yes, Ang I so, sabi ko palagi puro po kahayupan ang aking mga trabaho. Iyon na guys. Talaga pag medyo makahayop ka, mm -hmm. power talaga Yes, totoo. Totally. No? Kasi kalalim ang um sense of knowledge at saka sense of fulfillment na nakukuha mo sa pag-volunteer. Actually, I would not have stayed as a volunteer this long if hindi ko talaga siya gusto. Uh, I always say na, during the volunteer orientation, I always say to the new volunteers na, um, mapapagasos ka minsan, and uh, yung oras mo minsan, instead of uh, ipapahinga mo, or ipapasyal mo, uh, gagamitin mo for volunteering. No? So it takes a uh, really uh, you commitment to to do this. And uh, kasama din dyan yung... Uh, yung yung emotional uh, exhaustion, exhaustion, you know, fatigue, know. fatigue yeah, kasi uh, we're dealing with rescues, we're dealing with uh, we see animal cruelty and yung mga uh, neneresponde natin so and we see people, yeah, we deal with people yes. now who have different personalities, we deal with people who has mistreated uh, animals, mm -hmm. Mm -hmm. so alam all of this combined all together Yes and if i mention people who who parang yung mga tao na akala nila tayo lang talaga yung gagawa nitong bagay na to oh, yes. no like uh, we always talk about uh, yung mga since i'm handling social media and niche um people who would message us and then would would parang emotional blackmail us na kunin niyo yung mga dogs ko kasi kung hindi pa ako wala ko sa kalye or baka ibigay ko sa nagkakatay oh, ganyan oh. that's very ano Very desired It's not fair. It's not so fair. parang for for some time hindi ka makatulog, isipin oh. mo siya ulit-ulit. Uh, ano nang gagawin ko, 'di ba? Pero with limited resources, limited ma manpower and you know, uh, we can really cannot do it uh, oh. do it do it. All. Uh, oh. so kailangan talaga natin ng, ng help. Ng, Kaya nga eh. Kaya na Chris, no, nung, uh, naalala ko nung no, nagsisimula tayo mag-build ng, ng volunteer group, yeah. volunteer program natin. Tayo, -tayo lang yan, ito yes. Tristan. And, uh, yes. Hello, Tristan. I hope you are listening. Hello. We miss you, so uh, please come back. <laughs> come back soon. <laughs> anyway, so, alam mo yung pinag-uusapan natin yan? We're so deep into it that parang we didn't realize na laki na pala natin mm -hmm. that mm -hmm. our volunteer base is really growing. Um, ano yung message na mabibigay mo sa kanila so that we can keep them mm -hmm. so that they, they, they can emulate you? No, you're you're the model of the volunteer. So that's right. Gusto So yung model, na. Yung <laughs> na <turn. laughs> so anyway, if I may share lang din at turning during the time na wala pa talaga ng formal, wala pa talaga ng volunteer uh, program ng uh, IKF. No, it was uh, tapos me, uh, you, and Janice. Ay, no? Yes. And after a while, si Marty kasama na. Pero may time na talagang siguro tatlo, apat lang tayo na mag i sa isang event. <laughs> Di ba? <laughs> tapos yung nas, nakasendan lang, tapos punong-puno ng gamer, okay. na pang decor. Like yung mga mga tropilo from your house, mga mga, mga scarf, mga shawl, ah. everything talagang dala lang natin. Kaya, we, we really don't buy mga ganun. No? so, okay, money. ako tayo yung nag i -ingress. At tayo, before that, tayo na nag-planning, nag-sell ng tickets and all. Tayo na nag, nag ano, na ng, mga, suppliers. Rick. Tapos tayo mag ingress Tayo pa rin sa program, isa na ko yung host pa din. <laughs> oh, oh, Tapos I'm tayo man. pa rin yung mag egress oh, <laughs> Tapos, I remember this one time, the, after an event in Centris in Quezon City, yes. there was a dog meat trade raid na kami parin oh. pa rin yung pupunta. Correct. <laughs> the following day. Jim. The following day. So, we were still uh, checked in sa so may passing doon kasi yes. pagod na eh. So, we were still checked in in passing. Tapos 11 noon time before before check out, nag nag te text na yung isang agent natin. Um pwede na ba kayo? Punta na kayo dito sa Nueva Ecija. Oh, <laughs> so, so, sabi mo, yes, was that your first? Hmm? Uh, second, no, no, that was my first. first uh -oh. Siguro, ano na yan, pang ilan na yung uh oh. attorney. Siguro pang second year ko na nag nagpupunta ng law, may trade, trade So, sabi namin, ah, kuya sandali lang pa, papunta pa na lang na dyan. So imagine parang two days yun na, na napagod na walang tulog yung diretso. So kung talagang one kung mahina yung loob mo kasi uh, lalo na the dog maturity is not for everyone not for all the volunteers. It, it took me some time before you sent us yes. to, to those missions. Yes. No? Um, uh, medyo ano talaga yun depressing. Depression yes. heavy. Tapos, uh, madami rin risk kasi these are These are criminals, diba? Or misan parang syndicate na sila eh. No? And minsan may mga armed. Na oh ano, yeah, let's talk, we'll talk about that, Romy. That's very so, interesting. So may mga ganun. So, tapos yung, yung uh, aside from that, no, yung handling yung mga rescues, may get attached to them. Yes. No? Di ba, lagi ko rin sinasabi sa, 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 volunteer, sa mga volunteers na bago, um, mm -hmm dapat hindi ka rin masyadong may reservations kasi yung emosyon. Kasi when you get too attached, hindi with one, with one dog, tapos anong mangyari pag I mean, may, senior dog, yes. may mangyari, yes. or kapag mapaandap. Yes. Di ba we had this, one time we had this, um, a family who came to the rescue, rescue center looking for the oldest dog we have. Yes. So I think the oldest dog we have known is uh, around 14 years yes. old. Na was already staying there mga ilang years na din. Yes. So imagine yung yung dog na yun pag uh, free roaming siya so nasa office gano'n, so araw-araw nakikita ng mga staff and then but they're lucky for for uh, the, the, oldest dog eh. so ayun pa yung oldest dog so mm -hmm. ang ang ending in approval, tapos iyakan ng mga staff di ba tapos galit sa'yo. galit sila sa akin lahat same with me san mag-pipm magpi ka na uh, sinundo na tong asa na to like Good ba si even for adoption? Yeah. Bakit siya? Diba? Bakit nakasakay <laughs> na siya sa kotse? Oo, oh, oh, bakit siya? Actually, wala na kami magagawa, di ba? Pero, like what you said, no? dito tumatak sa akin, and lagi like, ko rin sinasabi sa mga volunteers at tumatak na rin sa kanila, sabi mo kasi, true love means letting go, so we we'll let go. So, yeah. Ayun. So, if, if ano, um, kailangan balance eh, everything, um, yung, yung, yung passion, oh, siya, and yung uh, yung paglaan mo ng time and ng emotion so hindi pwedeng too much of of something kasi so, first let's talk about emotion. Yeah. how emotional and how emotionally exhausting can it be i mean not just for volunteering, mm -hmm. but for for working to to improve the lives of animals for rescuing for helping these distressed animals no. how kasi alam mo yan, sabi mo nga, it's not for everyone. So how, paano ba yun? Gaano ba siya grabe Or, or nasa tao yan, kaya niyan yan, parang gano'n. Ano ba? Actually, hindi ko rin, hindi ko rin masabi in exact kung paano siya gagawin, kung ano yung kailangan mo. Pero, uh, I must warn yung sino man na gusto mag-involve sa gano'n tawad na, na it is overwhelming kasi there's so much to do in so little time with so uh, little resources. Yes. Diba? Di no? ba? So, imagine we're expanding yung, yung mga campaigns natin, tapos uh, hindi naman tayo ganun kadami, tapos uh, lahat tayo multitasker. Yeah. Like, oh like, there was a time na para lang para people have an idea how exhausting it is no? there was a time na I was an education officer I yes. was uh, a social media manager yes. make contents no? Yes. tapos I, I manage the events yes. tapos uh, pag may bisita sa shelter minsan if di ka pwede yes. ako pa rin yung pupunta there was a day na <laughs> apat na beses, apat na grupo yung tinuro mo sa shelter and the sh and the shelter is two hectares. Alright. So imagine yung pabalik-balik ka nang dalawang apat na beses with different groups of people and then uh, nag nag-storytelling nag about your rescues about what we do. So pagdating talaga ng nagabis, pagod na pagod na. So, Pag napagod, um take some time to rest and uh, calm yourself down and uh, <laughs> so, sabi ko palagi sa lahat ng volunteers um may time na na magiging emotionally unstable kayo or or mabibisi kayo sa work, sa studies, magkakaroon kayo ng ibang priorities, di ba? Or lalam life kayo, ganyan, may pagdadaan kayo, magbabroken kayo. And it will parang, it will trigger yung yung time nyo na, na umalis muna sa volunteer program. Pero as I always say then, um uh, balik kayo ulit when you have the time. Yeah, that, that's true, no? Sa akin naman, ano, parang, um... Tama yung advice mo and sometimes kasi dapat tingnan din natin na kung balansyado tayo hmm. volunteering and helping for the animals or helping the animals in general lalo na sa atin na nadal very very clear and hmm. very precise yung ating mga campaigns um they they help us emotionally hmm. and and of course our mental health yeah. uh, along the way you know attorney you mentioned you mentioned yung healing and yeah. Uh, what volunteering does to yeah. our welfare as humans. Now, um, I will I will share to you a story of two of our volunteers. Yeah. No, eto mga to talagang um, very touched ako. Uh, one, we have this volunteer that na during the orientation, and siya sa likod, and hindi siya nakaharap sa akin when I was talking sa harap. So this was interlap. Tapos, um, I asked them to introduce each, uh, uh, themselves isa-isa. And then, syempre, tinitin ako sila yung di pa nagsasalita ay pinunta ko sa likod yung, yung isang girl doon. Tapos sabi ko, oh, uh, are you joining the orientation? Sabi yung gano'n. Tapos, ah, yes po. Sabi ng gano'n. Tapos sabi ko, oh, oh, why don't you, ano, to, why don't you transfer seats? Sabi ko, para you can share me better. Sabi ko, gano'n. Tapos, uh, ah, uh, okay lang po ako dito Sabi ganyan ganun. Very um meet very timid, very timid and very shy. Tapos uh Samiko, would you like to introduce yourself? Sa ganon. Uh, it's okay to, to just stay there in your place. Sabi, ko. sabi niya, sige po. Sabi niya. Uh, I'm Jaira. Hi, Jaira, if you're watching. I'm oh, Jaira. <laughs> uh, I'm Jaira. I'm, I'm I, I was clinically diagnosed with social anxiety disorder. Oh. Sabi niya. So going here at the shelter and joining the volunteer program is a part of my therapy. Sabi niyang So uh, makikita mo talaga na ma-feel mo na an easy siya, na, really? na may tapot siya. and uh, pag biglang tatawagin mo siya nagugulat siya. no so that was our first meeting oh, uh oh. should sa kanila na uh, you just uh, you just uh, join the the activity some um get to know other people some hopefully we'll be able to to help you cope up with with your condition yes. no so After that, she's been joining yung mga adoption fast drive forward. Fast forward, she's been joining uh, uh the, the, activities of, of, AKF, no? And especially adoption drives. So, nung, nung ma-meet ko siya again in a mall uh, adoption drive, parang, parang it's a, a different gyra. It's a oh, different yeah. gyra na na um, medyo loud oh, na gano'n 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 sila you wouldn't know yung, yung say, history niya yeah. kung hindi mo narinig from her No so malaki yung malaki yung uh, pinagbago sa sa, sa for, for, for good no for yeah. good for good but there are still uh, times na talagang sabi niya pag nasa bahay siya minsan tahimik lang siya, siya susulta. pero pag na, pa, may ano pa rin yung ano niya yung mga moods niya pero during our activities you can see that she's really engaging to other yeah. volunteers engaging to people no and even dancing dun sa inside Yay. the mall What? Yeah, I remember remember many times playing neuter that he, she hosted. Mm -hmm. No, she was so engaging. Everybody was laughing. Some of mm -hmm. jokes and all. So I can imagine that, that she had that condition?" But yes, again, uh, then that's another manifestation of how, how volunteering, how animals mm -hmm. working for animals would heal mm -hmm. and would would impact. Yeah, favorably and beneficially to us that's only one of the uh, so stories yeah, so that we'll it's very us. uh uh very touching aren't uh, there's this another volunteer um older than me so, Ooh, <laughs> so hindi talaga ako yung senior gusto ko okay. <laughs> hindi talaga ako senior no um uh okay dati ano lang siya um, she, attend the she, attended the orientation during the pandemic days so virtual batch siya yeah okay and then um, she, nung, nung back to ano na back to to regular programming uh, nung wala ng mga lockdowns and we can all go out and do our activities face to face uh, she started joining tapos hindi naman siya yung super leadership uh, material na siya tapos uh -huh. lead ganyan but she's always on the support side ng, ng mga activities ng mga asakan mo uh -huh. Very reliable. And during the time kasi nung na nag-volunteer din siya, she's been, she's been through many struggles sa uh, personal life niya. Yung, yung mother niya na, na nawala, which uh -huh. she's very close to. Tapos yung mga, yung mga anak niya is malalaki na. So, oh. some of them are not living with her na lang. Tapos, uh, single mom siya, by the way. Um, tapos uh, so mas naging nag, talaga siya ng pag pag uh, pag pag pag, pag, pag ng energy and ng ano pag kakabisihan para hindi siya malungkot sa sa, sa buhay no so ayun uh, she's one of those I'm really close with and um, very shy ito very shy ito pero during orientations since she's there supporting doon siya sa support signs sa uh, during the orientations ng new volunteers And uh, there was a time that I asked them to to share their experience as mm -hmm. volunteers in AKF. So, she started speaking on a uh, very uh, tre uh, trembling yung voices niya. Aww. Sabi niya ganun, sabi um, niya, malaking natulong sa akin ng AKF, ng volunteer program. And yung mga volunteers ko, sabi niya, um, sabi niya, siguro kung wala ako sa volunteer program, baka wala na ako ngayon. Oh my gosh! <laughs> uh, Sorry, I, yeah, no? am yeah, um, very ano sa akin. but ako Kasi... Chris. I mean, our volunteer program is helping not just animals, we're helping people, um, emotional or uh, mental health. I'd like you to know that being the lead volunteer our lead volunteer leading all our volunteers together with all our team, no. You have been reaching to a lot of people. You've been, you know, you've been honing their skills. you've been mentoring them. And the Lang New Organization, it's you also. You've been a good friend to them. You've been a good mentor. So keep up the good job, Chris. And that's I, I think that sets you apart from everybody else, because you take you take things to heart, not just our advocacy yeah. but this volunteer program. Thank you, Attorney. Um, siguro siguro ngayon na, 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 na. medyo -idea sa question mo kanina, What keeps you going? Yes. No. Siguro it's it's these people that we uh we made an impact to yes. sa buhay nila. So when I heard about that, lalo sa a volunteer, um. Mm -hmm. I made a promise to to myself and to them that that I will look after them. Oh, Chris. Di, di matter, like, na, ano, na, we're not only looking after the animals, we also should, should look after the other. Right. So young. Okay. <laughs> uh I I think that's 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 what also sets us apart from any other groups, no. Cause we treat our volunteers as a family. Mm -hmm. We know that everyone else, small or big way, has been putting time, resources, and, and talent in every little thing or big things that we do. Animal Kingdom Foundation has been rolling its mm -hmm. programs through some volunteers as well. Because we believe that through human behavior change, or change in human behavior, you know, from the core team to the volunteer to their own community, We will be able to spread that compassion, that responsibility in the way we treat animals. And I see it. We're doing that. Chris? Napaka-emotional naman ang ating pag-uusap uh, ngayon. Mukhang natin, iba naman. Oo nga. Tagal nating di nag-uusap tapos mag-isilahan <laughs> yeah. tayo Bakit dito. No? Yun nga tayong ano dito talaga. Oo nga. Parang Fire di sa objective yata mm -hmm. ng itong programa to magpa mm -hmm. ano? um, Pero ito, meron akong tanong sa yeah. Chris, no? Um, need mm -hmm. but i think and this is very important also to me yeah. um and and i I think this is also important for other people to know in, um how does how did volunteering change you as a person? it's oh, the um, universe question you know wait, wait, thank you for that wonderful question <laughs> <for me. laughs> Can you repeat the question, please? Oh, my gosh. No joke. Hindi pa naman, natatanong din sa akin to minsan, pero I always make sure I share it with the volunteers or any, or any, ano, mga articles na pinapicture about yung volunteer and they ask me about it, no? How did it change my life? Uh, I started, uh, kasi ako, I, I was a shy kid growing up. Yes. Um, hindi sila man 'yung mga nakakilala sa akin, 'yung late na nakakilala sa akin. Would not believe that I was a shy kid. Actually not hindi lang shy kid. I was shy until siguro around the age of mga mga 25. Ganyan. Even sa workplace shy talaga ako. Kaya later din ako nag-boom sa so, work. Um pero I remember um when I was joining 'yung mga activities ni AKF, si Sir Gregnon would would siguro pa na din siyang magsalita salita pag mga mga talks mga ganyan he would parang ambush me na oh Chris, ka uunang ikaw na mag-talk doon sa stage ganyan ganyan so it's on the spot so parang it makes you uh, parang think to to reflect no para to be able to to deliver something and it has to be impactful kasi okay. no so simula noon um na medyo nasanay na ako nagtotalk tapos yung pag-organize din ng mga, ng mga activities ng mga volunteers so lagi kong sinasabi sa mga volunteers din and then sa mga taong uh, kakikilala ko lang ng mga mahiyain sabi ko dati po akong mahiyain uh, pero ngayon po walang hiyana po ako <laughs> so sabi ko gusto nyo maging walang hiyakatulad ko um, sige um, usap tayo mga ganyan yes. and um, I mean it in a good way, no? Kasi um ang dami, they're limiting yung pagiging pagiging shy. Oo. Oh, diba? oh. So sabi ko, ang dami mo, ang dami kong napalampas na opportunities because I was shy. And and sa inyo, kasi most of the most of the people na nag-enjoy lang ng buhay kasi na to, si, minsan, they're looking for purpose yes. and they're looking for something they can relate to no people they can uh, relate to na parang tanging interest, so siya sabi sa kanila, uh, join us in the volunteer program um marami kang matututunan and uh, since since para para sa ng interest hindi ka na mahihirapan mag mag maki mag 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 uh, mag instant mag So, mag mag sa'yo, and... Uh, Like kung ina-example yung sarili ko. Sabi ko nga, dati hindi ko kaya magpaabot ng bayan sa jeep eh. Kasi ganun <laughs> na kung No? So, ganun ka... Isa-isa lang naman yun sa, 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 mga, sa mga impact sa buhay ko ng volunteering. And yung the fact na I'm being able to, to pass on yung what I learned sa organization. No, eh uh, nakakapag-mentor na din ako ngayon and uh yung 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 passion and yung compassion we're able to share it with other people and uh, with the with the people we teach during our pet education programs yes. no um, like kung sino ang hindi hindi un, parang underrated yung yung pet education program okay. diba uh, pero ang laki ng impact niyan imagine if you're able to teach mga mga bata okay. like how many like 50, one class no uh, I always tell them after our sessions when you go home today check on your pets if they're treated right by your family share with your neighbors share with your with your friends on how you should properly treat the animals no and uh, sabi ko um, today itong class lang na to tomorrow may mga neighbors nila, na magtake nila and uh, the next uh, months years uh, it uh, we're, yung lagi niya sinasabi na we're creating a better tomorrow, tomorrow yeah. for the animals. So, so I, and hindi ko, hindi ko siya magagawa. What I do now, hindi ko siya magagawa if I was still the shy, the man. shy boy. Yes. Wow. I think also, Chris, no, parang volunteering is not just also parang Um, opening yourself mm -hmm. you know? it's it's built na, and it's not also just you know developing that confidence in you. It has also opened you to a lot of other yes. opportunities yes. because you get to meet people, mm -hmm. you get to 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 be involved in so many other things that di mo na, di mo alam, it, so I see really the value and the importance of volunteering. Also in those aspects, kasi if it's, yun nga lagi natin sinasabi na para, if you are still looking or searching yourself, you know, parang this volunteering activities, this volunteer program we have, opens you to a lot of things. Possibly also opportunities, mm -hmm. di ba? I remember Marty when he was starting, di ba? Wala naman siyang pareho kami nag-aaral ng photography, remember? Yeah. Because we're all doing our photo shoots. Wala naman tayong jobs before. Oh. Uh -huh. And was really very good at Ay, this. My photos mo no? puro no? likod. Oo, oh, oh, mga ganyan. <laughs> Kasi, <laughs> di kami marunong. But, but then, look at him now. Yes. He has learned to do, you know, he has good shots, good Um, photographic um, styles already, and he's doing vlogging. So also, you know with other uh, uh, our other volunteers. No. So we also hope that AKF and we hope, we we allow that for AKF to be your platform. But do not forget, of course, that in, whenever wherever you go, carry with you that compassion, mm -hmm. that sense of volunteering, widening, widening. You know. our volunteering program encourage people to to volunteer help animals spread compassion and love responsibility for animals. lagi ko din sa sabi attorney, di ba um yung volunteer program ng HKF is is having a support system parang yes. having having a second family no and uh, kasama sa perks lahi like, yung yung ano um yung network that you build yes. <laughs> kasi very important eh very important and yung yung skill yung talent and yung learnings yes, no? Yes. yung mat matuturo sa yes. uh, kasi sa akin, personally madami akong natutunan. no I, I got to also discover a lot uh, about myself and and same with the other volunteers I think we've, we've seen so many volunteers yes. uh, na na nag-step na up di ba and yeah, nag-level yes. up ng ng kanila mga talents yes. no and I'm very very proud of them yeah. So that's a, a promise that to continue to to hone them then. Yes. and na para mas mas katulad ko ma-engage ko sila sila man makapag engage din daw ibang tao to join our. Okay Chris no. Um everything you said is very heartwarming, very inspiring no. Um and, ayun na and dami nating na-reach na re -reach ng mga iba-ibang mga tao. What is your advice to those who wants to be volunteer? who wants to be a volunteer and those who are uh, still with us as a volunteer. Mm -hmm. um, una unang-una volunteering is life changing yes. and it's very fulfilling and tiring at the same time. Yes. No. Um, uh, any any uh, activities na nakaka- change ng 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 buhay and nakakapag-improve ng ng kumbaga ano yung nakakontribute sa changes dito sa sa mundo no is uh, is very nice and it's worth participating to. Uh, pero again, I will quote another volunteer. Sabi ng volunteer na to, um, sabi niya na ko sabi niya by joining sa sa AKF volunteer program na hindi ka lang pala dapat sumasali sa isang organisasyon. Dapat pala sumasali, sumasali ka sa tamang organisasyon. That's right. Di ba? So, that is also very important. It's kailangan uh, align dyan sa, values. Correct. Yan. So, uh, I'm inviting yung mga may, may mga passion for, for yung mga compassionate sa mga animals to, to join yung volunteer program for animal welfare sa, sa because yung animals are underrepresented and uh, sabi nga natin kanina, they are voiceless. So they rely on us to speak for them. Yes. ba? Diba? So hindi nila masabi pag uh, nasasaktan sila or nalulungkot sila. So it's us, tayo yung instruments to to making their uh, lives better and uh, happier. So ayun, sana marami pang join sa, sa atin. Sana pa, ano naman ang advice na may bibigay mo doon sa ating mga existing volunteers? Do? Sa mga existing volunteers, sa mga pagod na katulad ko. <laughs> ayan, um, Like ko rin sinasabi, dadating yung time na talagang ma mapapagod kayo, masusupor burn so burnout kayo. It's not just a, a regular burnout yeah. thing, no? Um, it will push you, minsan, to the point na gusto na mag-quit. Pero, yun nga, remember what this advocacy is about, which is yung samaan yung mask nga. So, gather yourself and uh, oh. something na kalma. <laughs> and uh, yun lang yung mindset should be um, for the for sabi nga nung isang empleyado mo din no isang staff na AKF kapag and sinasabi mo din tuwing napapagod siya sa sabi niya lang better tomorrow, better tomorrow better tomorrow better tomorrow, so ayun and I like, tell that to myself as well tell that to yourself uh, pero Along with it, let's also not forget yung the yung tomorrow the yes. me. Yes. So something uh, animal welfare is also human welfare, okay. so uh, it's, it goes hand in hand. Uh, it's important in, in, uh, in an in a way. That's right. That's right. No, and so we at the Animal Kingdom Foundation has really been fostering and, and trying to expand our volunteer program. Hindi lang sabi nga ni Chris, no, hindi lang ito para sa ating mga Aso, pusa, na ating pong sinasalba at It also helps us um, one way or another, our mental health, emotional, and it's very fulfilling. So, yun, sana po anyone there who may be interested to join us and to join Animal Kingdom Foundation's volunteer program, please do. Um, visit our pages uh, our, in our Facebook no? and then. IG, siyempre makakausap natin dyan. Si yeah. Christian. Si Christian. Si Christian. Depende sa mood. <laughs> Depende sa mood. Depende sa time. Kasi uh, meron kaming oras mm, nagpapalit-palit. Na 2 a.m. ako yan. <laughs> 2 a.m. Okay. Mm. So yun. Um, dahil, I yes. forgot to mention na third yes. yung, yung, yung parang ano ba yung benefits of volunteering. Oh yes, yung yes. Yung opportunities. Correct. Kasi uh, ako, I was able to mm -hmm. Um, go to different uh, places yes, because of yes, AKF yes, like yes. we do yung mga mga spay-neuter programs yes, at education, education program, program sa mga hindi masyadong accessible na mga sa walang yes. masyadong veterinary access and uh, kung saan may mga may mga cases ng dog betrayal or yes. animal cruelty no so oh, I've been to Cebu I've been to the tayo nag sa education yes, program natin yes. was able to attend yung conference Asia for Animals China. in China diba that was my first out of the country yes. The first and ka pa? Oo, oh, oh, magkasakit ako. so the first and last, uh, nakapunta ako sa China to attend the conference. Of course, hindi naman... Don't expect na si Akin ang sasagot noon, di ba? Pag lang, minsan may konting extra budget, so yes. you know, something Pero most of it is really from, still from your ano, personal... At saka, so, yun nga, yung, yung, yung opportunities na to, no? AKF has never been uh, madamot. There would always be opportunities for, for volunteer improvement, na mm -hmm. yung mga mga outreach, you know where people, where, where we can go, we go because mm -hmm. not because we want to make the lakwacha, yeah. but we're making an impact to the community where we're going. Mm -hmm. and of course, may kawiting lakwacha jan pa paminsan minsan, but again, it, we have to balance it. Mm -hmm. remember, traveling is also education, um traveling is also um uh, healing, no? For us, healing our body, and we get to know the people and animals there. Kaya, volunteer na kayo. Yeah. Pero bago ang lahat, Chris, yes, we have something. Sabi dito po, no, iti po ako <laughs> ano, si Boy Abunda. Siyempre, mas guwapo siya, mayaman siya. I'm not, but we're going to do a fast talk. Okay. Ready ka na ba, Chris? I'm ready. Oh my God, magtada yes. mo siya. Really, okay, cats <laughs> or dogs. Dogs. <laughs> oh my God. Favorite AKF ang basa dog? Oh, uh, Sheena. Okay. The most beautiful dog. At I know. Ever since she's yes. been your favorite. Best time of the day to visit the sanctuary? Hapon. Hindi masyadong mainit. <laughs> tutulong kahit wala? O tutulong pag nakakaluwag-luwag? Uh, tutulong pag nakakaluwag-luwag. I always say that to, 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 donors kasi may donor fatigue, di okay, Ernie? Okay. So, sh share only when you can kasi you, you also don't want to burden yourself or True. parang maobliga ka to, to shell out something. Best things that happened to you with AKF while you're in AKF? ah uh, masyadong madami, madami to mention. Alright. Okay. One word to describe your volunteering experience. Life changing. Yay! Two words ba <laughs> word. oh, okay, word. okay, yan. Sige, sige. Two uh, yan. Okay, Pero one word lang. Life changing. Mm -hmm. Life? <laughs> Thank you so much, Chris. Yun na yan. <laughs> uh, just, And there's so oh, yeah, there's a lot mm -hmm. of things. So, this is just the start, actually. Sabi ko nga kay Nod sa team natin, that's helping us mm -hmm. develop our um, our um, digital program. Uh, just ko isang guest lang doon parang dami-dami-dami natin. Yes. Mapupuhang mga topics. So, thank you so much, Chris. You've been a valuable partner. You've been a valuable and loving friend to me personally and of course to our um, core team mm -hmm. and of course the volunteer volunteers. Yan. Salamat na marami yes. sa iyo. I also, uh, thank you din. And I hope ma marinig din natin yung ibang volunteer stories oh, because yes. there's a lot. Yes. I'm sure madami din silang makukwento which are very, very interesting. Yes. Uh, sana ma-invite din sila. I would gladly host yung yung session nila if ever. Yes, definitely. So we would have other, other, other Um, episodes coming hmm. and uh, yeah, this is going to be very exciting. So again, guys, thank you so much for listening to our talks don't forget to follow us and support animal kingdom foundation we, we have our social media platforms um, facebook ig tiktok lahat uh, yata and our website of course please follow us in all these platforms don't forget also to message us message us for anything that we may be able to help you with and also if you can help us, please do message us. And thank you so much. visit us at Kapastarna and yes. see and be able to see where your help is going to. Yes, correct. Get to meet uh, our rescued animals. Yes, definitely. No, so if you want to be um, happy to relax, no, come and visit our rescue center located at uh, number eight Borada Street, Barangay Star Lak. Oh yeah, thank you so much, everyone, and see you again soon. Bye bye. No oh.